คุณผู้ชมคะสำหรับเอกอัครราชทูตที่มาประจำที่ประเทศไทยการได้เดินทางไปยังจังหวัดต่างๆถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะคะเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยระบุว่าถ้าโควิด -19 หายไปก็อยากที่จะเดินทางในเมืองไทยให้มากกว่านี้เพื่อที่จะรู้จักประเทศไทยและได้บอกกับคุณหัตถ์ไทยเตชะกฤษธีรนันท์นะคะว่าอยากจะสานสัมพันธ์ให้แนบแน่นมากขึ้นกับไทยโดยเฉพาะในเชิงการเมืองค่ะเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยแอลัน แมคคินนอนได้เข้ามาประจำการในเมืองไทยเมื่อต้นปี 62 1 ปีก่อนมีโควิดระบาด Let's say the first year I was getting my feet underneath the table, getting accustomed to the job, so I stayed mainly in Bangkok. I was looking forward to doing a lot of travel and experiencing Thailand in my second and third years, but that hasn't really happened. Even with work and just for a very short time, I've managed to go to places like Kanchanaburi, Hellfire Pass, which is a military site of immense significance to Australians. I've been to Phuket as well, a beautiful place. Chiang Mai is an old favourite. I first came to Thailand in about 1985 and went to Chiang Mai, Sukhothai, and I've seen maybe 5% of what I want to see in Thailand. So if we can get COVID under control, that's my ambition over the next year to go everywhere.ท่านสามารถพูดไทยได้จากการเรียนที่มหาวิทยาลัยในออสเตรเลียและก่อนหน้านี้ท่านประจำอยู่ที่กรุงโตเกียวท่านจึงสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้เช่นเดียวกันทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมีความร่วมมือกันเป็นอย่างมากในการปกป้องชายแดนและการต่อต้านการลักลอบนำคนและของเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายความสัมพันธ์ในการปกป้องประเทศและการค้าก็มีความใกล้ชิดกันเป็นอย่างมาก Thailand and Australia have what I call a top 10 relationship. Probably one element that we could strengthen is the political involvement. I think it's too long since we've had a Prime Minister come here for a strictly bilateral visit. The last Prime Minister was, I think, John Howard 23 years ago or so. And when we consider the importance of this relationship, I'd like to encourage more political involvement. Next year with APEC might be a good opportunity.นายกรัฐมนตรีของไทยและออสเตรเลียได้ถกกันเมื่อเดือนที่แล้วเกี่ยวกับการยกระดับความร่วมมือทวิภาคีด้านการเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ซึ่งมีการลงนามกันไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วและนี่ก็รวมถึงการช่วยเหลือกันในด้านวัคซีนโควิดด้วย We'll look for cooperation on things like agriculture, medical cooperation. Maybe we could do some more on information sharing between our militaries, and so there's potential even in a strong and well-established relationship to do even more. We have committed $100 million to give vaccines to countries in the region, so there will certainly be more cooperation there, and the cooperation may well even be at the technical and the production level because Thailand has real expertise in this area and Australia has one of the world's biggest plasma and vaccine companies in a company called CSL.ประเทศออสเตรเลียมีความต้องการวัคซีนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะหลังจากมีการระบาดของโควิดสายพันธุ์เดลต้าชาวออสเตรเลียในประเทศไทยเองจึงต้องรอวัคซีนที่ดำเนินการโดยรัฐบาลไทยหรือรอวัคซีนจากภาคเอกชน It's a difficult situation at the moment. We were very successful for a long time in keeping COVID under control. At the moment, we have a real challenge, but we've got very strong track and trace, and governments are taking quite strong measures. Well, one of the things we've been pressuring Thailand on is to make sure that all foreigners are treated the same as Thais. I mean, of course, it doesn't make sense to have to vaccinate Thai people, but not all the foreigners. That doesn't make you safe either. And I can say that Thailand is now moving towards that situation. ท่านเอกอัครราชทูตได้เน้นย้ำถึงมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในประเทศออสเตรเลียเพราะท่านเองก็อยากเห็นคนไทยไปศึกษาต่อที่นั่นมากขึ้น We have universities that are in the top 100 in the world, any of them. Easy society to live in. Just not now while COVID is on is the problem. So I'm holding out this promise for next year. หัตถ์ไทยเตชะกิจธีรนันท์ไทย PBS รายงาน